Buachaill na stoirme. D'imigh tú uainn inniu. Ba as na cladaí seo thú ach níor choinnigh siad thú. Tú d'eachtrána i gcónaí. Do dhroim linn, d'aghaidh ar an domhan mhór. Ní ar na críocha teo do thriall, ach ar na críocha fuara ó thuaidh. Níor chleacht tusa riamh d'aghaidh a chur in éadan na gréine. Bhí d'aghaidhse i gcónaí in éadan na stoirme. Seo scéal darb ainm Daoine Amaideacha, scéal a thig as na Cruacha. Bhí siad ag rá go raibh buachaill ann fad ó shoin agus bhí sé ag dul a phósadh. Bhí sé ina chónaí istigh i dteach a bhí ar bharr cnoic agus thíos faoin teach bhí loch mór uisce ann. Bhuel, an cailín a bhí sé ag dul a phósadh, bhí sise ina cónaí ar ndóighe i dteach eile ach ní raibh an teach sin i bhfad ar shiúl uaidhsean. Agus lá de na laethe bhí graithe inteacht ag ag an teach s'aicise agus chuaigh sé fhad leis an teach. Ach ní raibh sí istigh. Ní raibh istigh ach a cuid tuismitheoirí, an mháthair agus an t-athair, agus iad ina suí ansin agus iad ag caoineadh uisce gin. Bhuel, d'fhiafraigh an buachaill díofa cad é a bhí cearr. Ó, tá, arsa an mháthair. Tá muid buartha nach mbíonn aon duine clainne agaibhse ná máthair ins an loch uisce sin atá thíos faoin teach. Á, nach sibh atá amaideach, arsa an buachaill. Agus ní chodlóidh mise dhá oíche san aon leabaidh agus ní íosfaidh mise dhá ghreim ar an aon ar an tábla amháin go dtí go bhfaighidh mé beirt atá leath féin chomh hamaideach libh. Agus d'imigh sé leis ar shiúl leis suas an bealach mór Agus ní raibh sé i bhfad go dtí go dtáinig sé fhad le cró beag tuí a bhí ar thaobh an bhealaigh. Agus bhí ceathrar fear amuigh ina seasamh amuigh ar an tsráid agus iad sáite isteach i mbó. Bhí siad ag brú leofa ar an bhó seo agus d'fhiafraigh an buachaill daofa cad é a bhí siad a dhéanamh. Ó, tá, arsa duine de na fir. Tá féar ag fás thuas ar bharr an dín ansin agus tá muid ag fiacháil leis an bhó seo a bhrú suas ar bharr an dín go n-íosfaidh sí an féar dó. Bhuel, nach mb'fhearr daoibh i bhfad, arsa an buachaill, speal a thógáil, an féar sin a bhaint agus a chaitheamh síos ar an tsráid go n-íosfaidh sí an féar ansin. Bhuel, b'fhéidir go mb'fhearr dúinn sin, ceart go leor, arsa an fear, agus thóg sé an speal agus chuaigh sé suas ar an díon, bhain sé an féar, chaith sé síos ar an tsráid é agus d'ith an bhó saighead an fhéir sin. Bhuel, bhí an buachaill seo ag déanamh go raibh siadsan amaideach i gceart, ach ba chuma, d'imigh sé leis, agus bhí sé ag siúl leis ar an bhealach mhór go dtí go dtáinig sé fhad le scioból. Chonaic sé seanfhear ina sheasamh i mbéal an dorais. Bhí sluasaid ina lámh aige, agus bhí sé ag sluaisteáil leis ar an doras, agus d'fhiafraigh an buachaill dó cad é a bhí sé a dhéanamh. Ó, tá, arsa an seanfhear, tá gráinnín maith arbhair istigh ansin sa scioból agam, agus tá mé ag fiacháil leis an ghaoth a shluaisteáil isteach ar an doras go ndéanfaidh sí cáitheadh ar an arbhar atá istigh. Bhuel, nach mb'fhearr duit i bhfad, arsa an buachaill, an t-arbhar sin a bhaint amach, a chur amach ar an tsráid agus ligint don ghaoth amuigh cáitheadh a dhéanamh air. Bhuel, b'fhéidir go mb'fhearr duit sin, arsa an seanfhear, agus rinne sé amhlaidh, agus leoga féin, rinneadh cáitheadh maith ar an arbhar a bhí amuigh ar an tsráid. Bhuel, bhí an buachaill seo ag déanamh go raibh an fear sin ina uascán amach, go raibh sé iontach amaideach, ach ba chuma, shiúil sé leis agus bhí sé ar shiúl suas an bealach mór agus ní raibh sé i bhfad ina dhiaidh sin go dtí go dtáinig sé fhad le geafta iarainn. Bhí fear ina sheasamh in aice leis an gheafta iarainn seo agus bheirfeadh sé cúpla coiscéim ar gcúl agus ansin bheirfeadh sé rúide ar an gheafta agus léimfeadh sé suas ins an aer agus thitfeadh sé ar bhéal a chinn, díreach sé in airde agus dhéanfadh sé an rud céanna arís. Bhuel, d'fhiafraigh an buachaill dó cad é a bhí sé a dhéanamh. Ó, tá, arsa an fear, cheannaigh mé péire brístí ar an mbaile mhór inniu, agus níl fhios agam cén dóigh leis na brístí a chur orm. Mar sin, tá siad crochta anuas ar an gheafta seo agam, agus tá mé ag fiacháil le léimt isteach ins na brístí. Ó, a Dhia ár sábháil, arsa an buachaill, nach mb'fhearr duit i bhfad na brístí sin a bhaint anuas, cos amháin i ndiaidh na coise eile a chur isteach iontu, agus iad a chur ort féin mar a dhéanfadh duine céillí ar bith eile. Bhuel, b'fhéidir go mb'fhearr duit sin, arsa seisean, agus sin a rinne sé. Chuir sé cos amháin isteach, chuir sé an chos eile isteach, cheangail sé a chrios, agus ar shiúl leis chomh bródúil le rí a mbeadh péire úr brístí air. Bhuel, dar leis an bhuachaill seo go bhfaca sé a sháith daoine amaideacha. Thiontaigh sé, agus tharraing sé ar an bhaile aráist. Tamall gairid ina dhiaidh sin, pósadh é féin agus an cailín sin ar a chéile, agus bhí clann mhór acu, agus níor báitheadh i nduine ar bith acu sin ins an loch a bhí thíos faoin teach. An Gleann Mór. Is seod luachmhar thú i sparán mo chuimhne. Giní órga thú ina luí i mbrollach na gcrua. Dá mbuailfeadh fear gorta mé sa domhan thoir, ní chaithfinn thú. Beidh tú liom i gcónaí, mo shíorchosaint ón screabán seo amach romham. Seo Róisín Ní Mhurchú, is mise an t-athair s'aici Marcas Ó Murchú. Tá muid ag dul a sheinm tiún a chum Tarach Ó Cairealláin, an cruitire, ins an ochtú haois déag, The Princess Royale nó Níon Mhic Dhiarmada Ruaidh agus b'fhéidir cúpla ríl ina dhiaidh sin. Fáilte ar ais ag an dara ceardlann ealaíon. Agus an tseachtain seo táimid ag dul a bheith ag déanamh bratacha galánta dathúil. Hi, Mise Deirdre Ní Bhraonáin agus ealaíontóir atá ionam. Táimid ag dul a dhéanamh chúig ceardlann ar feadh chúig seachtainí agus táimid ag dul a bheith ag plé le tarraingt, a foghlaim cén dóigh le sceitseáil agus déanamh bratachaí agus rudaí áirithe. Ag dul a bheith iontach cruthaitheach fá choinne an chúig seachtain. Agus ná bí buartha oraibh, tá mé ag dul a chuidiú libh céim ar chéim le seo a dhéanamh. Antain, uaigneach, uaigneach, thú anocht a Antain, i bhfad ó bhaile. Do chnámha a bhí aclaí tráth, sínte fuar anocht ar mharmar i mBristol. Cathair thall é, dúirt an raidió, fear fhada bháis. Ní fheictear a chónair ag sníomh siar ar bhealach Dhún na Locha. Ná muintir a mhuintire á chaoineadh sa reilig cois cuain. Sáifear síos é i gcreifeach fhuar na gcoimhthíoch. Maith dó a Dhia theannta, agus maithfidh seisean duitse a phearsanacht agus a nádúr. Anois roimh Áine Ní Bhreisleáin agus Suzanne Ní Ghallchóir as an Bun Beag, Gaoth Dobhair, agus tá siadsan ag dul a cheol tráthnóna faoi studs móra na Gaeilge. Seacht mbeannacht ar na buachaillí a d'fhás muid féin sa tír seo, atá lúfar aoibhinn aigeantach nach mór an spórt is fíor seo. Dreas cainte agus seanchas is iad uilig go léannta, A bhfuath fhéinig a neart ó mo ghrá go deo na laochra. Bhí na Fianna ann fadó a chosain contae is cúige Ach na fir atá ag gabháil anois tá siad sexy agus Gaelach. Ba chóir iad a chruinniú uilig is iad a chur le chéile 's bheadh stoc na Gaeilge beo go deo istigh sa Ghaelic Mansion. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá siad dóighiúil 's tá croí acu 's nach iad na playboys cearta 's nach againne a bheadh an session leo istigh sa Ghaelic Mansion. Bhuel tá Dáithí ann 's tá Rónán ann is MTS go cinnte 's go dtífeá na filí Ray is Joe ag gabháil a shiamsa iontu. Tá fear a' tí ag teastáil uainn ar mhaith leat Niall Mac Eamharcaigh ó théighead sé an leabaidh dúinn istigh sa Ghaelic Mansion. Bheadh steip againn ar fud a' tí le Brendan de Gaillimh ó hailpín is a chamán breá ag súgradh linn sna hallaí. Caith isteach an liathróid mhór le Dara Ó Cinnéide 's ná déan dearmad an Mile High Club le Pádraig Aaron Ó Céide. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá siad dóighiúil 's tá croí acu 's nach iad na playboys cearta 's nach againne a bheadh an session leo istigh sa Ghaelic Mansion. Ó Rónán Ramhar Mac Aodha Bhuí tá suim aige sa teangaidh, tá Gaeilge aige 's tá croí aige 's bíonn mná ag flirteáil thart air. Bíonn cabarets in R na G é féin is muintir Thoraí, é craiceáilte le rang eile na hÓglaigh 's Mary Aggie. Ó Rónán 's a chuid rógaireacht tá sé tugtha don chaint Ghaelach, ach tá an Gaelachas ag sileadh uaidh ní chuirfeadh sé ort náire. Nach raibh seisean ar an teilifís nuair a bhí sé óg is meidhreach, a leoga tá sé óg go fóill nach mbeidh a dáileadh faoi. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá siad dóighiúil 's tá croí. acu nach iad na playboys cearta 's nach againne a bheadh an session lá istigh sa Ghaelic Mansion. Bhuel tá fear amháin a chuirfinn ann, an dude as Leitir Caladh, an fear a déarfadh 'há' liom nach b'fhéidir mé a mhealladh. Máirtín Tom Sheáinín Mac Donncha bheadh achan oíche ná ar tráthnóna ag ceol 's ag déanamh cuideachta 'nár suí ag tine mhónadh. Nach Máirtín Tom an Gael maith glan fuair sé EIR ar na plátaí. Dá bhfaighinn-sa seans leis sa bpáirc mhór bheinn ag damhsa ar na táblaí. Ceolfaidh sé an sean-nós dubh, an sagairtín go cinnte, 's bheadh gach by dad ag an bheirt againn istigh sa Ghaelic Mansion. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá sé dóighiúil 's tá groí acu 's nach iad na playboys cearta, 's nach againne a bheadh an session lá istigh sa Ghaelic Mansion. Bhuel, an bhfaca tú fear na haimsire a bhíos ar TG4, a gcaitheadh sé an stocán breá nach gcuirfeadh sé ort fán leathar, a théanns á rá gan catach is na cowboy boots go snasta, ach a ligfeadh dream na ríochta dó bheith linn sa Ghaelic Mansion. Is na rannta, bhuel caith isteach an réisteó, choinneoidh sibh rudaí teannta. Bhí fórsa mar na lúibíní is iad uilig nua-scríofa, ní theastódh aon mholtóireacht bheith le macanna daofa. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá sé dóighiúil 's tá groí acu 's nach iad na playboys cearta, 's nach againne a bheadh an session lá istigh sa Ghaelic Mansion. Na mullahs as Béal Feirste nach bhfuil traein acu fán phóca, dá dtabharfadh siad Lá Nua thar ais, bhuel bheinnse ag priontáil leofa. Bheadh trácht ar ár gcuid eachtraí dá mbeadh páipéar Foinse arís ann, bhuel cá raibh m'ionsaíocht is rógaireacht obair scléip sa Ghaelic Mansion. Char chuartaigh muid Ráth Cairn go fóill, níl ann ach buachaillí breátha, Dá luaithe muid aon leaid amháin bheadh duaisín eile fágtha. Amuigh sa Mhansion le Hector Rua is Éamonn Ó Donnchadha fosta, leis an ré sin plúr na bhfear nach maith nach bhfuil muid pósta. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá sé dóighiúil 's tá groí acu 's nach iad na playboys cearta, 's nach againne a bheadh an session lá istigh sa Ghaelic Mansion. Bhuel sin liosta déanta de Liam anois ag Oireachtas mór na Samhna, cuirfear ar an ghearrliosta iad go ndéanfar iad a roghnú. Beidh trácht ar ár gcuid eachtraí leis an nGaelachas go deo ann, 's ní bheidh éirithe siar ar ár dteangaidh féin istigh sa Ghaelic Mansion. Ó beidh scoith na Gaeilge beo go deo, cuirfidh muid tús leis an Ghaelic Mansion. Óró na buachaillí, na buachaillí tá álainn, Óró na buachaillí, na buachaillí tá Gaelach. Tá sé dóighiúil 's tá groí acu 's nach iad na playboys cearta, 's nach againne a bheadh an session lá istigh sa Ghaelic Mansion. Ó nach againne a bheas an session breá istigh sa Ghaelic Mansion. Cad é mar tá sibh? Tá muid ag dul a sheinm cúpla tiún daoibh, mé féin is Nia anseo. Seinnfidh muid Highland de chuid Francie Mooney, m'athair, agus rachaidh muid isteach an ríl, sílim gurb é The, The College Groves an t-ainm atá air. Go raibh maith agaibh as an éisteacht. 3 uaire féin. 1, 2. An t-amharc deireanach. Bhéarfaidh mé an t-amharc deireanach ort, a dúirt sí, ar Pháirc an Droma, ag titim anuas ón screig ar an Abhainn Fhia is í ag cogarnaigh le cruth an airgid. Luífinn anseo go suan, a dúirt sí, ach caithfidh mé a bheith curtha leisean i mbéal na dtréithe.